Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 11 October 2024. Paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka, ndiye lero lino president wabweranso ndipo wayankhula motere. Takhalani pompo ndipo tamvetserani. Uthenga wanga mmawa uno ukupita ku zipani zonse zosusa boma ndi atsogoleri a zipanizo, chifukwa tikanena kuti chipani cha UDF, ndiye kuti anthu amayembekezera kumuona Atupele Muluzi. Tikati chipani cha DPP, anthu amayembekezera kumuona Peter wa Mutharika. Tikati chipani cha UTM, anthu akayembekezera kuona anthu akuluakulu ngati achina Patricia Kaliati, achina Mtumbuka, achina Kabambe, onse amene achina Njawala, onse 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 aku UTM, ndiye amatchedwa kuti UTM, achina Masangwi. Tikati AFORD, timanena Enoch Chihana komanso Timothy Mtambo. Ndiye ndi chifukwa chake imatchedwa kuti chipani. Masupporters amangobwera, koma akuluakulu ake, eni ake azipani zimenezi ndi amene ndawatchulawa. Choncho kwasala masiku 2 mutapanga phokoso inu a opposition kuti mukupita ku Electoral Commission ndi cholinga kuti wamkulu wa MEC Annabel Mtalimanja achoke pa udindo wace. Ili ndi siku limene dziko la Malawi liti lione kuti tili ndi opposition kapena tili ndi manyaka. Ngati simuchita prepare well, anthu amene akakuchitani measure akaona kuti a izizi ndi zophweka kapena ndi zosaphweka. Siku lake ndi Lachitatu. Ngati anthu iniyo simupanga chimvano chotulusa anthu anu, makamakaso atsogoleri anu, muziwe kuti anthu amene wawa sachokapo pampandopo, chifukwa tu apangana zoopsa kwambiri. Anthu amenewa ayiwala kunena kuti antongwetongwe amenewa analowera boma ilili mbomamo chifukwa cha mademo. Sindikuchionapo chifukwa chonena kuti mukatumize ana okhaokha basi, masupporters anu, ulendo ku mademo amene wawa, inu akuluakulu opanda osabwerako. Iyi ni nthawi yonena kuti nanunso muzuke, chifukwa nthawi imene ija ngakhale Chakwerayo amathamanga munsewumu atavala suti, kuyiwalira kukagula ujeni tracksuit kapena sports wear, koma kumavala suti, tayi mkatiti, kumathamanga. Nthawi imeneyo akuoneka ngati ndi munthu wabwino kwambiri, akuoneka ngati ndi savior, akuoneka ngati ndi wopemphera, osadziwa kuti ife tinkaombera mfiti m'manja. Choncho ndikukupemphani inu a opposition kunena kuti siku Lachitatu ilili mukaliphwekesa, izo ndi za inuyo. Kodi inu tangoganizani, atatuluka kumene kuchako Peter Mutharika, kutuluka Enoch Chihana, kutuluka Atupele Muluzi, kutuluka gulu lonse la achina Kambala, achina Kaliyati, achina Felix, achina Masangwi, achina Kabambe, onse amene achina Mtumbuka ndi Amalawi wochuluka kwambiri, ndikutuluka ndikunena kuti tiyeni tipiteni ku MEC, kodi zingakhale bwa? Koma vuto la ife atsogoleri athu akuno ku Malawi amene amazitcha kuti ati akufuna atsogoleri, amaopa kumangidwa, komanso mmafuna moyo wa decent kwambiri, mmafuna muzipanga ndale zachizungu. Chikhalire nicho Amalawi akuzunzika. Mtsogoleri weniweni amayenera akhale ndi anthu ache. Mtsogoleri weniweni amayenera amangidwe kumene. Koma vuto timaopa ifeyo, tili ni mantha Amalawi kapena atsogoleri athu azipani. Timangofuna kulankhula basi usogoleriwo kuti tiufune upurezidentiwo, koma kuti tipite tikakhale ndi Amalawi, tiyende nawo anthu osaukawo, ndiye mantha. Kuterako Lachitatu limuona anthu ena sabwera, kuona kuti azizitenga ngati ndizophweka, kuti anthu aona ngati ndineyo basi ndatha, nde nsakatulukire kumeneko. Moyo ozikonda, moyonso woopa ndi umene uti uwononge mademo amenewa alachitatu. Amalawi akufuna kwabwino aliko. Siku limeneli ndi pamene inuyo atsogoleri a zipani zosiyanasiyana mutuluke ndi anthu anu. Tiyerekeze kuti munapita, Mutharika watuluka, Enoch Chihana watuluka, Atupere watuluka, atsogoleri wonse atuluka, Amalawi atuluka. Kodi anthu amene asazikozera, sasegula mimba? Ndipo ine sindikuchionapo chifukwa chonena kuti mukangotumiza masupporters anu ngati kapena masupporters onda amene atazakhale pa mpando. Timaona maiko ambiri atsogoleri amatuluka, a opposition amatuluka, koma kuno ku Malawi akakhala koyamba kuti mundichite prove wrong. Koma muona kumeneko ayena sabwera, azitenga uduli, kuzitenga kuphunzira, kuzitenga kulemera, kuyiwala kunena kuti munthu usankhidwe umayenera kukumane ndi mavuto kumene, mwinanso kumeneko kukakuthirani tear gas, kumene mukabwire tear gasiyo mukamuone, chifukwa anthu awawa akonzeka kuti sakufuna kulisiya zikoli. Komanso ndikupempheni kunena kuti iyi ndi nthawi yokuti mukaonane nokhanokha kuti kodi awawa tili nawo di limodzi kapena sitili limodzi. Ndi chifukwa chake pakufunikira kuti atsogoleri nonse mutuluke, chifukwa ena nkutheka kunena kuti amangonena kuti, "Ah, ife tili nanu limodzi, Amalawi akuzunzika chani," koma pansi pansipo akupanga zina. Amene atsogoleri amene ati akaoneke ku mademo Lachitatu lino, pakana ndikukayenda nawo, ndikuwafika ku MEC, ndikukhala kumeneko, ndikutafuna nawo gayiwa ndi anthu, muziwe kuti ameneyo ndiye mtsogoleriyo. Koma amene ati asabwere, muziwe kuti pena pache mupereke question mark. Izizi ndizofunikira kwambiri iniwo atsogoleri onse osusa. Ine ndikutha kuona Malawi muno mutachitika zinthu zofunikira kwambiri, zinthu zimene sizinachitikepo, iniyo atsogoleri osusa mutagwirizana. Koma ngati wina ati azizimva majuisi kuti, "Ah, ineyo sindingapange nawo participate, I'm a big man," muziwe kuti mademo amene wawa next time kuti muzayitanenso anthu, anthu sazabwera. Ndipo tikati vigil, timafunika kuti tizigona pompo. Ineyo ndikukhulupirira kunena kuti inu atsogoleri mutazipereka ndikukagona pompo, ndikuchita brace the cold weather, kumya kuso kwayamba kutentha, ndikukafika pamene pajapo, ndikugona pompo, ndikumaphika popo agayiwa athu, matemba athu natikazinga pamene popo, iye uja aziwa kuti ziko lisilache. Koma mukampangira mantha kuopa kumangidwa, sogoleri amayenera azimangidwa kumene. Palibe amene anakhalapo president osamangidwa. Munthu akakhala kuti sanamangidwe ndikukhala president, amalamulira zikolo mwa uchisiru, amalamulira zikolo ngati ndi la amayi wache. Koma munthu akamangidwa, amalamulira zikolo with dignity, amalamulira akuziwa kunena kuti, "Oh yes, ineyo ndinakumana nazo." Mwafunse atsogoleri wonse amene asogolera mbuyomu, ngati achina Bakili Muluzi. Bakili Muluzi anamangidwa maulendo ambirimbiri. Achina Joyce Banda anamangidwa. A Peter Mutharika ndi anamangidwanso, osakhala masewera, pa mulandu uja amanena kuti ati akafuna alande boma. Ndi chifukwa chemmaona mausogoleritu a welfare ya anthu, pomwe izizi manyakati nawo asanamangidwepo, olo kungomangidwa discipline mu chalichi sanamangidwepo. Ndi chifukwa chemwene akulamulira ziko ilili ndi chibwana. Sanamangidwepo, sanaziwe, sanaliziwe ziko, sanaziwe mundende kuti mmakhala bwanji. Ndi chifukwa chemwene amapanga za chibwana, akulamulira ziko limene anthu ake akuvutika kwambiri. Ndi awo akupanga zokunena kuti ati afuna azibera zisankho. Ndiye ndikupempheni iniyo a opposition kunena kuti while you are holding a vigil, mukanapangananso kuti mupite ku court, mukapange contempt of court, chifukwa ngati court linalamula kunena kuti munthu akapita pa center pompo akapezepo wa NRB, pompo wa MEC, koma iwo osapanga, that is contempt of court. Maumboni alipo throughout the country. Inunso mukanapita ku court, mukachite file contempt of court. Inunso ndinu anthu, inuyo ndinu anthu amenenso munapitako ku sukulu. Zimene zikupangikazi si chisankho, ichi ndi kuseri kwa chisankho. Muonesese kuti mukapange contempt of court, komanso ma demands akhale onena kuti machini awawa azipita kutereko. Iyi ndi filimu. Akufuna kunena kuti anthu asalembese chifukwa iwo atulusa kale 2 point chakuti miliyoni imene ayilowesa mmachini. Ndipo iniyo akuluakulu mukuyenera musegule m'maso. Kodi phase 1 ija anthudi angalembese 2.2 miliyoni? Mmene zinavutira muja, anthu akanika kulembesa kaye kaye. Madera amene akuona kuti siwo sangamake kumene kujako alembesako anthu. Kodi 2.2 miliyoni akumunenayo wachokera kutiko? Ineyo ndikufuna ndikuwuzeni inu a opposition, mukapusa muzalira. Kunja kuno kukupangika mafilimu. Mmalawi muno mabwera anthu aku Israeli, Malawi muno mabwera ma IT expert limodzi ndi machini awo, akufuna abere ndipo alowesa kale. Panopa apeza njira zambirimbiri zokuti azabere. So please, pamene mukupanga vigil yanuyo, pamene Amalawi akupita ku msewu, munayeneranso inu mpange machawi, mupite mukayimise process. Ziko linonse palibe wina ache angachite claim kuti ndila amache kapena ndila ambuyache. Process imene iyi yolembesa iyambirenso kawiri, 60 days. Ndalamazo ndi za Amalawi. Akhoza kumakanena kuti aye, ndalama tiibe and we cannot restart the process. Asaname iyayi. Ndalama zimene akuba agalu amene akuba ndalama zoopsa, ndi asaname. Kulembesa kapena ndondomeko ya chisankho iyambirenso kawiri, kuyambirenso phase 1, phase 2, kaya phase 3, kaya phase 4, ziyambirenso. Komanso zikhale zinthu za manual, no machini, no ati Smartmatic chani chani zimene zozo ayi. Alese akalembese, alese akhutirire, akhutire kunena kuti apapa alese is this is what we want. Asazitenge ifeyo Amalawi ngati zisilu. Mmene anali osauka agalu amene wawo, lero mmene alemera aziopseza anthu. Palibe zoopsezana. So ndikuwuzeni kunena kuti if you are only going to have a vigil koma osapita ku court for contempt, muziwe kuti mwanyera pompo, muziwe kuti mwagwera pompo, muziwe kuti muzatuluka mamina siku limenelo. Nthawi ino ndiyotuluka, nthawi ino ndiyogwirizana. Ma opposition parties, opposition leaders, nonse mbwere pamodzi. Palibepo za uzungu, palibepo zakuti ati ndine dolo, palibepo zakuti ati ndine wamkulu. Maudindo mmafunawo, mmafuna kuti muteteze anthu a Malawi, ndi Amalawi otu ndi awo akusaukawo. Chonde chonde, opposition parties, kuti zingakhale bwanji pasikulo kuona mbali inayi kuli Atupere, kuona mbali inayi kuli akuluakulu onse a UTM, kuona mbali inayo kuli Chihana, kuzamuona Mtambo, kuzamuona koma akuluakulu aya Peter Mutharika atatuluka akuyenda kuchokera pa community paja ndi ma supporters nonse mutavala ma uniform anu wonse, amene ajawo azanya, amene aja azazikozera amene ajawo. Koma vuto lakuno timangokamba. Amalawi tili ndi vuto longokamba. Kutero komuona mukapanga zimene anthu sabwera, atsogoleri simubwera, azipereka ma excuse. Ah no, ine kodi olo atakhala kuti ujeni apita Mutharikawo angoyenda kuchokera pa community kuzafika ulo pa MBC, zingakhale bwa? Ayendatu. Koma ifeyo kuno ku Malawi timangokamba basi. Kutoko even siku la masankho zidzatheranso momoto, umangona kuti koma abale aChakwera atibera. Ii, ananena tu abakiritu kuti akuberatu. Ii, ananena tu na madrama winiko ujatu kuti atotiberatu. Ii, ananena tu Ntanyiwa. Basi, zidzathera momotu. Ndi mmene timakhalira kuno ku Malawi. Tinalozedwa kwambiri kumbwambwana. Amalawi anthu amantha kuopsa ana chikwangwala. Atsogoleri ndiye makawa zokhaokha. Ena ndi awo akumanamizana kuti andine commissioner waku MEC, palibe chimene chingachitike. Iwe kape kwambiri iwe, sikuziwa kuti machiniwo akatenga information azifika pena pake pa center yake, azikenako azigawa ma information kumapita ku Area 43 kumene muli ndi ma laptop anu, makompyuta. Komanso kumeneko kumapita president, kumapita vice president, wamkulu wa NRB, wamkulu wa MEC usiku kumenekoko ndi asilikali anu. Inu zisiru kwambiri. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T/A Mabuka. Ithyoke ithyoke, kuphedwa kuphedwa. Kumangidwa, kumangidwa, koma kumangoyima pa chilungamo. Southern Africa. Ukonso kunali kuyankhula kwa a Bon Kalindo lero.